Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award. Search for $1 million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Numabalin lang kung Rowena. Kat di ka kaya tapalubusan. Rafael, nalpas ti tulagtan. Inako ni Jelawag, dandani itan ti kakaiso na ajip, para lawag itinaselsel al lugar tayo. Sigurado ka kadi. Nga nakasagana nga pagtrabaho am Chilawag. Adda, ket laglipay ko madigiti bilin ko. Oreta da ni nanang mo, nga gisti mariti balay, no adda rigiti duang nga anak tayo ti eskwela. Sakripisyo laeng ti kasapulan, Rafael. Oreta lawag laeng ti papanak, saan nga ije abroad. Kailiiliw kanto. Kinuuli di kita anak ta. Dakal to akawada. Oray sakmet, mailawak to kada kayo. Ngayon mairuam tayo to. No di ka tulungan amang ged, saan dalakit di ang makapag-college sa gitido nga anak ta. Oh, isuda dyan, Jejip. Nga pagluganam, Rowena. Kat sabi ko ma, tadi ka mangliw at tumawag ka na kami. Sabi ko ma, ta sumayat ti biyak tayo. Babayan ti pa nagtrabaho, Chilawag. Insursurod ko latan manong nemi ti panagkitak iti umat-adayon nga jeep nga nagluganan ti asawak nga mapanagtrabaho sa jay syudad ti Lawag. Manigrigat kam ngamin manong nemi tagbang bangkaga ken nagtartaraken ken pasarayan nagkalap iti karayan ken ijawaing. Duwa dagiti anak mi manong nemi da June ken ni Lily ngagpadpadada nga addan iti high school. Ket di mamin ano nga dumteng ton ti panag-college ni June ket tabakagdan da unog dadton gundaway nga duadan to ni ti college. Ket gusto ti rason ti asawak manong nemi no sa anak nga tulungan ngagtrabaho. Ang mga no di mi kabailan nga pag-college dagiti anak mi. Dakil nga rod nga kawa mi manong. No may kasta tumawtawag ket no kasta ngagbakasyon manong nemi ket syempre may epammet ti ili ti tunggal may sa kada kami. Ipagam na kanyak manong nemi dagiti sweldo na ket iduling ko met manong. Naging ga nagtulagan mi nga dumteng to ti gundaway nga agbakasyon ket income to ti sentro ti ili mi tapno income mangaramid iti account mi, joint account iti bangko. Ngiso ti pangrunungan mi manong nemi di kiti kwarta mi. Ano kasta nga aglako akmat iti tingwek, no agagatang aglako akmat kadagiti produktok nga nateng at damadlatat may makakwarta, ket iso ti pagtipunin mi, tapno adda maurno nga nakasagana agastusen ton digiti anak mi. Napasamak manong nemi, ti saan na maten nga itatawag? Saan maten nga bakasyon? Napasamak nga nung tawagan mi kat dinamat sungbatan. Nga dito ti gapunan no apay manong nemi kapilitan nga napanag sa syudad ti Lawag. Kat nasdaw ti asawak, idi makita nga. Rafael! O Diyos ko! May kagayam di ti Lawag. Gabata, di ka matin tumutawag. Kaya di mo sungbatan nagitawag mi kan ka. Matandanakan kami, Rowena. Di mi amon anyan tinapasamak mo. No da ka pa lang nagtrabaho dito Lawag. Wano saan kita dapayin sa baling pabilyam. Mabaling kadimit dayta. Jak tumaramid, Rafael. Gaputa awan ti kapatgan kanyak no saan na kayo kadigiti anak ta. Ano kami tinapasamak? Napukaw ko ti cellphone ko. Ano ya? Awan pa siguro tinakapidot, taagring met no tawagak. Ngem, di matawagan itan, tanay dep siguron. Kunami lang noan yan tinapasamak mo. Abi nga nga ti kagbakasyon. Agbakasyon ako man no bigat. Ala, oreta imay kan, ket na amuamon ti amin. Agawid kan, Rafael, ket ipakaamom kadigiti anak ta ti amin. Adi da madandanagan, ket orayan dakto inton rabi no bigat, ta iso ti panagbakasyon ko.
Tingkay nangigan papagayam ket sumagmunulay nga paset ti pagkasaritaan ni Rafael iti Ilocos Norte. Nga ti pagkasaritaan na kiti tinapili nga best letter of the third week idi bulan ti Nobyembre idi agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Switch for $1 Million Amazing Story 2025 babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta dito Honolulu, Hawaii kaya di programa tingalagip tinapalabas iti Action Radio DCG Siluwag iti panangmatmaton ni Station Manager Attorney Nick Malasig the second nga pangabakan nyo kadagdag kakadakkel premyo. Drama nga paset dito yung pakasalitaan papagayam ket ti akem nga Rowena inakem ni Mami Merlin Pascual Ruiz iti akem nga Rapel ket tinimotibiyang ni Manong yo Nemi. Inumadama kita nga agbuybuya kada ito yung page ni Paring Ray kada ito nga video paki-like, paki-share ken kastamatan ag-follow kayo kuma no saan kami nakapag-follow iti page ni Paring Ray. Bueno saan no iti YouTube nga mabuya yo share yo, paki-like and nag-subscribe kay kuma iti YouTube channel ni Paring Ray nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award YouTube channel. Nakasanang mo nangabak ti pagkasalitaan ni Rafael ket manamtama istorya akto kada kayo no sa dinod nagtungpalan dito yung pagkasalitaan. Kahit kung ipalagip, kada kita grand finalist tayo nga daytoy nga gundaway ket maamuan tayo ni sunu iti best letter of the month of November ti 11 grand finalist tayo. Kaya ito yung sumarasarunong nga aldaw, mai-replay to nagiti pakasalitaan, nagiti grand finalist. Tapos no, ma-refresh ti panunot nagiti board of judges para itinda panang pili tayo iti top 5. Grand winner umawat ti 50,000 pesos. First runner-up 30,000 pesos. Second runner-up 20,000 pesos. Third runner-up 10,000 pesos ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Amin nga mga bak maukoronda iti lay ken umawat dabay iti plake iti pamadayaw. Kanon to nga mapasamak inton December 16 dayto nga tawan palubos ti apo nga birthday ni Paring Ray Reynaldo Rey Fiesta isunton ti awarding ceremonies. Kasto iti istorya ni pagayam te nga Rafael do apay nga nangamak. Kaya di ka pa nagbakasyon manen ni Rowena iti ayan da Rafael kat syempre na ipahan tip ili itong galmay sa kadakwada kaya na ikatenten yaman apa nagda kinabudno na kaya talagang amuda idi kat adan sa baling a pamilya ni Rowena amuda idi kat talagang mapasamak nga mabaybayanin ni Rowena ida kasanong tupeng arod nga makapag-college dikiti duwang anak na no kasi kumat na pasamak ngayong kaasi na po Diyos hang pulos ka nagbalbaliw ni Rowena kat nagtultuloy tinda panangisagana tinaran niya kamasakbayan dikiti duwang anak na nagraduan nga rod iti kolehyo dikiti anak da pamagayam ni June accountancy kat nagbaling accountant ni Lily nursing kat nagbaling nga nurse gagayong kinakamsat kat ni June na ikamang jaylawag kat sa jayda ang agtrabaho da iti asawa na idito ta ni Lily kat nagtrabaho iti munisipyo iti health center ito ilida papagayam dito nga Ilocos Norte kat pasaramat dito karuba na mo't lang patakdiran dalili kan ti asawa na ti balay iso nga karuba na mo't lang napiksa pa lang da Rowena kini Rafael kini tultuloy da tinagtinulong iti bangkag tagtaraken ti dingwen no pay anawaan ti kita anak da dagitoy ta suda kumalatamaten iti anak da iti mang suportar kadakuada. Ninanang ni Rafael ket tuwa kanon nga tawen sipud pimusay gapo iti kinabaket na. Haragsak ti pamilya ni June kastamet ti pamilya ni Lily ket naragsak ni Rafael ken ni Rowena ta nagbalay na nga nang iti naranyag masakbayan dagiti anak da.
Naginapapagayan ti pakabuklan ti pakasaritaan ni Rafael ti Ilocos Norte at iso tinapili ng best letter of the third week idi bulan ti November. Thank you nga rod, itinggay pa nagdangag kaya taginggay ti sabalin tumanin nga video nga may upload dito page ni Parang Ray kaya ti YouTube channel na. Ni manong yun Nemi News detoy. Thank you for watching.